İşiñni milliyliknen bağladıñ, Qırımğa sadıqlığıñnı hızmetiñnen aqladıñ. Yurtdaşlarğa soñunace tilge sevgi aşladıñ, Ösip kelgen nesillerge örnek olıp yaşadıñ. Onıñ yapqan işleri yaşına köre de büyük edi ve, ebette, onıñ bu saada özüne has istidatı bar edi ve o, bu istidatnı yerine ketirdi. Enver tarihta, folklorda bayağı işler yaptı. Mına, bilesizdir, kitaplar, ne qadar kitap yazıp çıqardı. Ondan soñ adamlarğa mına kitap çıqarmağa, köyleriñ adını kitap çıqarmağa bütün vaqıt yardım ete edi.